the wind and daily mixing and of course with different microcyclic dominated. So two K here, I guess that you will interesting when your reservoir operation go down to kind of shallow lake or when it actually deep on about 30 meters. So to cover all of that, we need to cover a broad range of temporal resolution. It may come from hydrology or meteorology from week to day, but there is some certain event of the algo physiology. It may happen within hour. And there is a hydrodynamic, some stratification or eutrophication event that happen within hour. So we need to cover in our model with kind of a dynamic between all of that range of temporal resolution. It also need to cover our model need to characteristics that get determined within from some big reservoir of 10 kilometers to a small like the water treatment plant of only around 100 meters wide. And yet some river rigs, you can see some river rigs maybe less than 10 meters. So characteristics need to target determine spatial resolution or broad range as well. Okay, can you show us? So อันเนี้ยเขาจะบอกว่าเขาจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโมเดลลิ่งแล้วนะครับแล้วก็เขาพูดถึงปัญหาก่อนว่าจะโมเดลในปัญหาสเกลเนี้ยครับมันมีฟิสิกส์เยอะมากเลยอย่างเช่นเป็นไฮโดรโลจีเมทอดโลจีแล้วก็รวมไปถึงสปีชีส์ต่างๆในน้ำครับซึ่งมันต้องอาศัยแมทเยอะมากรวมไปถึงนอกจากปัญหาที่มันมีสมการเยอะแล้วเนี่ยมีสเกลอีกเพราะว่าจะเห็นว่าแม่น้ำมีขนาดใหญ่การจะทำซิมูเลชันหรือทำโมเดลเนี่ยมันต้องใช้ทรัพยากรสูงก็เป็นปัญหาแล้วเขาเป็น motivation ก่อนนะเดี๋ยวเขาน่าจะเล่าว่ามันจะแก้ยังไงครับการจะทำ simulation หรือโมเดลต่างๆครับ So here an example that we implemented at Lake Hill. So you already see the higher spectra there, but of course we need kind of a complex monitoring station. We need the weather sensor. We also need to know the temperature of the water column. So we have a thermometer change here, collect data every 10 minutes. We also have water sampling because you need to know the algae self type and biovolume to validate your model. So this is actually what we implement at Lake Hume. And for the Melbourne water treatment, you know that it is a pond, go from that pond to that pond. So we also need some certain type of sensor to get the data from, for example, this is the inflow data to get the flow rate from one point to another. The higher spectra is up here, and we have the weather station there. So that's how we implement more data on that. A little bit on mathematics. So this is the lake. Please disregard all of that equation, but you can see that on the lake there's a lot of things going on with physics. You have the heat exchange, you have the long wave radiation may penetrate only a little a few millimeters on top of the lake, but you have the short wave could go really deep, and it could get some internal heating, lead to kind of thermal glide to get to the internal wave inside the convection event inside the lake body. You have the wind. Of course, the wind have a big factor on stirring the water, putting some more of the velocity gradient inside the lake. There also evaporation and then heat exchange between the air and the water. That's the physics part. The ecological part is also complicated, where you have the algal phytoplankton. It have the competition, fighting each other. It also depend on the nutrition, depend on the phosphorus and nitrate. It also depend on the light and CO2 and the wind speed or the mixing of the water body. And one you want to model both of that. You want to model both physics and biological model. Then it kind of an impossible task, and that's why we try to run a lot of case to see that which actually the most important parameter that affect the growing of cyanobacteria.
And for example, we determine in the equation here, you see that the population of Argo could actually depend on light and also on the mixing and temperature. So that is something that we actually could work on to put in our model. So you already see some limitation, yeah, right? So we try, for example, here I run the case of a lot of testing for, I think it's missing a part there, but yeah, it's a lot of parameter we test on how is that actually relationship that with the algae inside the legs, and we also run that to get how is that related to the growth rate. And so when we have the best irradiation and the light and the temperature, then we actually could set up the model to forecast it. We run the both case. So we run the physical model, and we have the output is the temperature and the mixing, and then we put that into our biological model, and then we could get so the forcing from the model is actually the weather. So you have the wind speed, temperature, and all of that, and we actually have a very pretty accurate weather forecast. So we could actually use that forecast forcing to forecast our algae or algal blooming. So for example, here is one of the forecast based on the meteorological forecasting forcing. Sorry to interrupt. So I just wonder, do you do simulation in 2D or 3D? We now do 1D and 2D. Oh, 1D and 2D. 3D is really expensive. Yes. Yep. And most of the case, our case run here is actually 1D. So for 1D, we actually could get the cell count on one point. But if you put that point in some, for example, in the middle of the reservoir or at the outlet of the dam, then you could actually get the algae at that point. And I think it's pretty fast. Yeah, it's pretty fast. It could. So 1D have limitation, but it have advantages is that you could run operational, you could run live monitoring with yeah. ขอเรื่องที่มี translate ซอยสิคืออันเนี้ยครับมันจะเป็นเรื่องที่เทคนิคนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นโมเดลลิ่งหรือว่าเป็นแมทโมเดลที่ใช้มาทำการทำนายต่างๆครับเขาก็เริ่มมาตั้งแต่มีสเตชันเพราะว่าการทำโมเดลหรือทำนายต่างๆต้องมีการสอบเทียบหรือ validation ครับผมเขาก็มีโชว์เป็นสเตชันที่สำหรับสอบเทียบ weather station จะเห็นได้ว่าไฮโดรสเปกตราเขาจะฟิกอยู่กับที่ไม่ลอยน้ำก็เป็นของเขานะครับแล้วรวมไปถึงเนื่องจากการจะทำโมเดลลิ่งสมการที่ใช้ครับมันมีตัวแปรเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตัวแปรทางฟิสิกส์อย่างเช่นอากาศลมแสงอุณหภูมิรวมไปถึงตัวแปรทางด้านไบโอครับอย่างเช่นต่างๆดังนั้นเขาไม่สามารถเอาทุกตัวแปรมาคำนวณได้เขาก็เลยใช้วิธีการทางAI machine learning ในการตัดบางตัวออกไปจนเขาสนใจแค่ตัวแปรแค่ไลท์กับ mixing ครับเพราะเป็นส่งผลต่อไซโลแบคทีเรียครับแล้วเขาก็เป็นถ้าให้สรุปก็คือเป็นการตัวแปรที่เขาใช้ในการคำนวณอันนี้จะเป็นแมทมากครับว่าเขาใช้อะไรบ้างครับ So here is how we forecast the water temperature is based on the weather forecast. Like I say, it's the forcing of the model. And if we know it, then we know actually the condition to put into our biological model. Then we use, like Tim already talked about high spectra. It means that we could have some certain chlorophyll indexes that we could actually use that to calibrate our model. And so when we set the biological model, it means that we look at the higher spectra, it could get us some indices. So we will have certain initial value on that day. We put that in the biological model, run it for the next 3 days or 7 days. Then you could have the forecast for the next 3 or 7 days of your algal blooming. So you use the data from the spectral image to validate your model again, right? Also to initiate it. Initiate it. Yeah. So that's why we need it. So this one could get my data I think every 15 minutes. 15 minutes. So it means every 15 minutes we have some data fit into the model, and it run and it just keep giving you based on the weather forecast. It gives you 3 days or 7 days ahead.
So can you go back to like equation that you described the biology? This one. So how do you tell that is what is the phenomena that you chlorophyll something? How? What is the number that tell that? Oh, this is this Oh yeah, I phenomena. will show you. Oh, Yeah. So you asking about the number? Then, Yeah. So for example, here we have, for example, if the chlorophyll is more than 50 or 60,000 cell per milliliter, Oh, you then have this it number. will be the server will put out that's what put out the alerts for you guys. So if all of the light here is actually the simulation, and then the higher spectra, if the dots small, very small dot there, or the color one is the sampling. So you can see in the arrow there, it actually have fit very good, even it using only 1D model, but it give a very good demonstrating of agar blooming. It may not get you the correct value of algae every day or that, but it could give you saying that there is a certain possibility that there is algae bloom on the reservoir in the next 3 or 7 days. Just quick question. So the hydrological equation like Navier-Stokes, do you couple it with the biological equation, or you just like two state? You calculate the velocity first, and then you calculate the height. Oh yeah, so there is a model already coupled it, but this coupled for already? our model we developed it still on the state of running on in series. I see. That first and then the next one. To feed it to Yeah, the then feed it biological to- So model. it's just a simple, very small batch file that you get from that and you put into. Okay, got it. And harmful algal bloom simulation, you can see here that it actually is a real scale of legume, and yes, we put a very good indicator of from our simulation to the same days of February of 2020, and actually that is also the day that the Water New South Wales also put an alert on their system about algae. You publish everything already, so next time if I want to use it in Thailand, I can just use your paper. You publish this one already, right? Everything equation. Oh yeah. No, I mean it go on in publication. If you mean the paper, it will be I think in the next 2 months. Oh, next 2 months. Okay, so just use your equation. Yeah, we already submitted, Okay. and I think it our paper went through just already to round review. Do you think it applicable for Thailand? Like if I want to do the same thing with the I forgot the number. Yes. It can apply in Thailand? Yes. Oh, because okay. the model it in-house model. Yeah. So it not commercialized and it not IP. So we actually could apply that. It's the same that we apply to Vietnam. One of the applications you could see here is the reservoir in legume, where we run a certain case of water level. So actually in legume jet to outlet, hydropower and irrigation. The irrigation outlet actually varies. If you see the depth here, it's a 10 meter or 15 meter, so it get really low. So if you can see that if the water, the depth of the water it go to down to 20 meter, then a very big change. Did it all the zeroification, the RVs, and then you can see it go there. Then the dam operation will know that you need to shut down the dam, not release the water out. I think it did have a very good practical application for dam operation when you run it. And like say that because it 1D, it could give you very fast, even at one point. You may not have the chain to do the whole reservoir, but you put that monitoring the higher spectra that near the dam outlet, then you could have some certain problem like this, whether you could release the water or you could hold on to resolve the zeroification. แปลไม่เป็น ยากนิดนึงนะ so hard to ต้องเจ translate นช่วยหน่อย because ทางยาก โอ้ คือเหมือนกับว่าเขาพิจิตรมาแล้วเนี่ยว่าถ้าเกิดปริมาณน้ำแห้งมันต่ำลงแล้วมันก็จะมีผลกระทบต่อ อะไรประมาณ อะไรประมาณนี้ แปลเป็นฟิสิกอลแบบเดียวเลย
แล้วก็เหมือนกับเขาจะมีการวอนนี่เหรอ ใช่ครับผม อ่า ก็คือขออนุญาต ค่ะ อาจจะเข้าใจไม่หมดนะครับ ก็คือสิ่งที่เขาพูดคือว่าจากโมเดลของเขาครับเขามาใช้จริงในเขื่อนนะครับเขาก็จะบอกว่าเมื่อระดับน้ำในเขื่อนลดลงถึงค่าหนึ่งมันจะส่งผลต่อการบลูมของพวกที่เรียกว่ายูโทฟิเคชันอะไรนะครับครับผมก็เขาจะโชว์ให้ดูว่าเนี่ยสีที่มันลดลงเนี่ยมันเป็นสัมพันธ์กับการบลูมดังนั้นเขาใช้โมเดลของเขาเนี่ยมาใช้ในการเตือนเวลาที่เขาสูบน้ำออกเพื่อที่จะผลิตไฟครับเขาก็จะบอกคนที่ทำหน้าที่ผลิตไฟว่าพอก่อน เพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้มันก็จะเกิดการบูมขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นคือการที่เขาเอา Data แบบนี้มาใช้ครับผม เอาโมเดลมาใช้ เหมือนทำรูเคิร์ฟเรื่องคุณภาพน้ำ ใช่ค่ะมัน ใช่ไหมพอเขาเนี่ยพอมันลดลงเขาก็จะเตือน ใช่ครับใช่ครับ ปล่อยในด้านคุณภาพด้านนี้นะกับปริมาณ ใช่ครับ เขาต้อง มันไม่ได้ แต่ มั มัน น ต้ ก็ อง ต้อง สัมพันธ์กั จาน กการพิจิตรด้วย จากการพิจิตรจากโมเดลครับผม ด้วย เป็นโม ไม่ เด ใช่ ลที่ ว่า พิจิตรได้ ลดน้ำแล้วมันจะหมดลง อ่า เรื่องของทางเคมีเข้ามา ครับมันคง เพราะแต่ละเขื่อนจะไม่เหมือนกัน มันคงจะอยู่ที่แต่ละเดือนด้วยมั้งครับแต่ละที่ใช่ไหมครับเพราะมันมี ไม่ แสง ต้อง แสง น้ำที่เกี่ยวข้องกับก่อน ครับ ก่อนที่ก็ไม่เหมือนกันไม่ได้ระดับน้ำที่ลดลงแต่ละเขื่อนไม่เท่า ค กั รั น บครับใช่เพราะงั้นมันต้องทำเขื่อนสำคัญที่มีปัญหาเรื่องนี้ เอาโมเดลมาใช้ ที่มีปัญหาเรื่องนี้ ค่ะเอาไปใช้ในการบริหารจัดการ ครับ ได้ จะเป็นรีเลทกับ ใช่ที่เราเคยคุย ใช่ ใช่ มันลดถึงระดับหนึ่งเนี่ยแสงมันส่องถึงบริเวณที่มีสารอาหารแผนต้ มันก็บลูม แต่ถ้าน้ำมันสูง ครับ ไอ้ตรงที่ทั้งหมดเนี่ยแสงลงมาไม่ถึงที่สารอาหารสูงมันก็ไม่มีสารอาหารมันก็ไม่บลูม please thank you So this is my last slide. So we try to develop also machine learning, but yeah, it's funny that it's called knowledge guided machine learning. You know that if we run the model poorly on data, it may not be accurate, and so that's why if you see all the PD equation I showed earlier, we put that equation into the log function of the neural network before training it. So by that way, we could have a better forecast about model. So we actually test it out with water temperature, water stratification, it show oxygen, and also we develop one more on TSS as well. what is that Total sets, total Suspended solid Yeah. suspended solid แต่ก่อนแบบลอย TSS นะคะ TSS Yep. So yeah, just a small demonstration of our model working with a reservoir in Australia. But I guess that I say the model is very flexible. It could be applied combined with the iris spectra to install in the place in Thailand. And when you have the in situ and the model, you actually could also have the one or to scale up with the satellite results. Coming from our satellite data as well. So yeah. So that's it all for the modeling of so the model that you use ขอบคุณ So just a few one or two questions before small brief discussion that we could head out to lunch. I just want sit together at lunch it's okay it's okay I just wondered about your modeling is about the accuracy from Australian move to Vietnam. The accuracy is the same in Australian or different. You have to adjust your model. Yeah, we need to calibrate it. Yep. Because when you move it to different environment, then you need to calibrate for that condition. So for example, for Vietnam condition, It's quite different. Yeah, it's quite different. So But it's quite the same in Thailand. If yes, we but if you so I could actually bring, like I saw earlier, we have two cases of very shallow lake and deep lake. That if your reservoir is like 50 or 60 meter depth, then it should be a different case of calibration compared to only 10 meter shallow reservoir. So there will be a different calibration for each. okay, it's live. Thank you. Thank you very much.
ขอบคุณค่ะ